Thessalonikate kianga Paul laikhak khatna bung 4. Pathian deihdan hinkhua. Huchiin unaute aw, a tawp penin na omdan ding uh leh Pathian na hihkipah dan ding uh tua na omdan bang uh koumau akipan na lak bang un na hauh semna ding un Toupa Jesu ah ka hon ngen un ka hon hanthawn uhi. Toupa Jesu ziakin bang thute ahia ka hon piak uh na thei uhi. Pathian deihlam a na siangthouna ding un uh hiai ahi. Kingaihtawpsan unla, na pumpi chiat uh siangthou leh zahtakhuai a kepdan ding thei un. Pathian theilou Gentilete banga huklam sanga ut louin, huai lam thu ah zaw kuamah takhialin amah a unau tungah thil hoihlou hih kei hen. Huchibang thilhihte tengteng phulapa Toupa ahih ziakin ka hon hilh khawl un, ka hon theisak khinta uhi. Pathianin sianglou dingin a hon sam kei a, siangthou dingin a hon sam zaw hi. Huaiziakin a nial in mihing nial ahi kei a, Pathian nou a Kha Siangthou hon pepa nial ahi zaw hi. Himahleh unaute itdan lam thu gelhsak na kiphamoh kei ua, ki-it tuah chiat dingin noumau ngei Pathian hilhin na omta uhi. Macedonia gama unau om tengteng tungah huai na hih ngei uhi. Himahleh unaute aw, na hauh semna ding un ka hon hanthawn uhi. Kam sim deuh a om leh noumau na chiat limsak leh thu ka hon piak bang ua na khut ngei ua sep na tupna ding un. Huchiin polam mite tungah kilawm takin na om thei ding ua, bangmah na tasam kei ding uhi. Toupa hongpaina ding thu. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei hi. Jesu si a thou nawnta ahi chih i gintak mah bangin, Jesu a ihmu khinsate Pathianin amah toh a hon tonpih ding hi. Hiai Toupa thuin na kiang uah ka gen uhi. Eite Toupa hongpai pha a hingdam a na om laiten ihmu khinsate i makhelh kei hial ding hi chih Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging toh van akipan a hongpai suk ding lah ahi ngala. Huan Khrist a sisate a thou masa phot ding ua, huai khit chiangin eite hingdam a om laite huihkhua ah Toupa tuak dingin amah toh meipi lakah laktouhin i om ding uhi. Huchiin tangtawnin Toupa toh i omkhawm den ta ding uhi. Huaiziakin hiai thute in kikhamuan tuah chiat un.